Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya al mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Nas'aluka Allahumma ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wa minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna min utaqaika minan nar. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah kita akan teruskan siri tadabbur kita Suratul Furqan. Minggu lepas kita telah kaji sama ayat yang ke-45. Ayat kauniyah berkaitan dengan bayang-bayang. Yang ingin saya ingatkan lagi sekali bahawa ayat-ayat kauniyah di dalam Al-Quran ianya memberikan kepada kita dua pengajaran dan pelajaran penting. Yang pertamanya ayat kauniyah, yakni menunjukkan tentang azamatu qudratillah. Tidak perlu dicatat, ini sudah minggu lepas. Kang banyak catatan malah bingung. Ya, tekak saya sakit. Ini ada suara ke ni? Ayat kauniyah yang pertamanya yakni menunjukkan azamatu qudratillah, keagungan, kebesaran kudrat Allah. Dan yang keduanya tadullu ala kamali nikmatihi, menunjukkan kesempurnaan nikmatnya. Pastikan setiap kali kita membaca ayat kauniyah, kita dapat dua-dua ini. Bermakna ayat kauniyah yakni ayat yang sangat penting
ayat yang sangat luar biasa. Ingatan saya, janganlah ayat yang luar biasa seperti ini kita anggap sebagai ayat biasa. Karena kita tidak akan mendapatkan apa-apa pengajaran daripada ayat-ayat yang luar biasa bila kita menganggapnya sebagai ayat biasa. Betul? Ramai orang tak mendapatkan pengajaran pada ayat kauniyah karena ia dianggap sebagai ayat biasa. Biasa, cerita tentang bayang-bayang. Ayat itu biasa, cerita tentang nyamuk, apa ke benda? Cerita tentang hujan, kenapa fikir sangat? Kita tak minta potong. Ini masalahnya. Walhal ayat ini adalah sangat-sangat mustahab. Dengan Allah menunjukkan keagungan, kebesaran, kekuasaannya, bermakna ayat kauniyah ada tujuan akidiyah. Ada tujuan akidah. Dengan Allah menunjukkan, memberitahukan tentang kesempurnaan nikmatnya, bermakna ayat kauniyah mempunyai tujuan madiyah. Apa saja sebut ayat kauniyah? Bila Allah suruh kita memperhatikan unta ke, memperhatikan langit ke, silih pergantian siang dan malam ke, turunnya hujan ke, hembusan angin ke, bergeraknya awan ke, petir ke, kilat, itu bukan ayat biasa, itu ayat luar biasa. Jadi hendaklah kita berusaha memahaminya, menganggapnya sebagai ayat yang luar biasa. Jangan dianggap ayat biasa. Ya, contohnya ayat bayang-bayang yang telah kita pelajari minggu lepas. Sambungan daripada ayat ini, yakni ayat yang selepasnya, ini juga sangat menarik walaupun pendek. Ayat 46. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Thumma qabadnahu ilaina qabdan yasira. Thumma kemudian qabadnahu, qabadha mana asalnya menggenggam, genggam atau menarik, lawannya basata. Kan ada daripada Asmaul Husna nama Allah Al-Basitu, yang membentangkan, yang menggulurkan, yang melapangkan. Lawannya Al-Qabidu, yang lawan membentangkan apa? Dalam Asmaul Husna 99 ada nama Allah Al-Basit, lawannya Al-Qabid. Ini Basato, ini Qabadha. Jadi kalau Basit, Basato maknanya membentangkan, Qabadha
Membentangkan lawannya opposite menggulung. Kalau basata menghulurkan, qabada menghulurkan, kalau basata maknanya melapangkan, qabada. Jadi katalah Allah Al-Basit, Allah lah yang melapangkan rezeki. Apa ni? Qabada, Allah yang menjawab. Tapi malaikat ada yang ditugas oleh Allah untuk qabada nyawa. Kalau itu apa makna qabada? Ada malaikat yang Allah tugaskan untuk qabada nyawa makhluk hidup. Qabada maknanya cabut kan? Tu malaikat yang ditugas untuk yakbidur ruh. Siapa namanya tu ya? Malaikat pencabut nyawa siapa namanya? Namanya Malakul Maut. Sebab di dalam Islam nama malaikat yang Allah beritahukan pada kita sama ada dalam Al-Quran atau hadis hanya 3. Jibril, Mikail atau Mikala dan Israfil, itu dalam hadis. Selain itu tak diberi nama. Tapi kita kenal Izrail, Malik, Ridwan, Raqib, Atid. Tak ada itu. Malaikat pencabut nyawa Malakul Maut, bukan Izrail. Penjaga neraka seorang ke ramai? Kalau ramai kenapa namanya hanya Malik? Itu sebenarnya nama jawatan ya mas kalian. Macam Raqib, Atid itu bukan nama. Dalam Quran sebut Raqibun Atid, bukan Raqib dan Atid. Raqib, Atid itu nama kerjaan, nama jawatan. Raqib mana sentiasa mengawasi, Atid sentiasa hadir, tak pernah absent. Jadi malaikat ini sentiasa ada dekat dengan kita, memerhati dan mengawasi, seharusnya merekodkan. Malaikat yang macam itulah namanya Raqib, Atid. Namanya tak tahulah, itu nama jawatan. Postman itu nama orang ke nama pekerjaan? Postman. Ya, bukan nama orang. Postman. Tapi bahasa Melayu itu kreatif. Nama jawatan jadi nama orang jadi nama jawatan. Itu kreatifnya. Bilal itu nama orang atau nama jawatan pada zaman Nabi? Bilal pada zaman Nabi. Nama orang, Bilal bin Rabah. Sekarang jadi nama jawatan. Sekarang kita mesyuarat untuk memutuskan memilih siapa Bilal. Bilal itu nama orang. Ya maklumlah, kan Bilal itu di Madinah ya, Makkah Madinah, jauh dengan Kuala Lumpur. Di sana nama orang, di sini tukar jadi. Kan jauh Kuala Lumpur Madinah. Kemudian kami tarik, kami genggam, kami tarik. Kata Allah, hu ni kemana kembalinya? Hu. Itu ayat 46 tu lah. Kemudian kami qabatna, kami menarik hu, bayang-bayang, ilaina, pada kami, qabdan, daripada qabdan tadi, ini masdar. Ini masdar ini namanya. Apa? Verbal noun. Qabdan dengan tarikan atau genggaman, yasiran yang yasir mudah, yasir perlahan, yasir sikit, macam-macam maknanya. Baik.
Bayang-bayang di dalam ayat sebelumnya bergerak, memanjang ke kanan, ke kiri, memendek. Dan itu yang kita lihat. Tetapi maklumat kauniyah penting daripada bayang-bayang yang memanjang, memendek ke kanan, ke kiri. Maklumat kauniyah yang terpenting ialah menunjukkan bahawa bumi berrotasi. Itulah yang mustahak, yang penting. Jadi jangan dilihat bayang-bayang. Tak, bumi berpusing. Itu yang telah kita pelajari. Kemudian daripada bayang-bayang yang asalnya panjang tadi, contoh siang hari, pagi hari, bayang-bayang memanjang ke arah barat. Kemudian bila tengah hari, matahari di atas, bayang-bayang memendek. Bahkan tidak ada bayang-bayang di satu tempat. Kalaulah tempat itu betul-betul matahari berada di atas kepala, tempat itu tidak ada bayang-bayangnya. Kemudian bila matahari makin ke barat, bayang-bayang memanjang ke arah timur. Ayat ini cerita bayang-bayang yang asalnya panjang, Allah kata kami tarik sikit menjadi pendek. Yasiron tu perlahan, sikit-sikit. Allah tidak tarik secara katalah kalau bayang-bayang itu asalnya panjang, sekelip mata jadi pendek, apa akan berlaku? Asalnya bayang-bayang panjang, tiba-tiba jadi pendek, mengejutlah. Maknanya bumi rotasinya sangat laju dan bumi akan hancur. Allah kata kami tarik sikit-sikit, perlahan, lembut, sehingga kita tidak dapat merasai akan pusingan. Masalahnya betulkah Allah tarik ini perlahan-lahan sikit-sikit, atau sebetulnya bumi ini berpusing dengan sangat laju? Laju ke perlahan bumi pusing? Perlahan. Quran kata bayang-bayang kami tarik sikit-sikit perlahan. Sedangkan adanya bayang-bayang karena bumi berpusing. Kalau itu, bila bayang-bayang itu Allah tarik sikit-sikit, apakah ini bermakna bumi berpusing, berotasi perlahan atau laju agaknya? Ini kena tahu dahulu nanti, sebab ingat ya, ini ayat kauniyah. Bila ayat kauniyah, tadi saya katakan ada dua matlamatnya, nanti saya jelaskan. Allah nak tunjukkan betapa besar kuasanya, dan Allah nak tunjukkan betapa sempurna nikmatnya. Jadi saya ulangi, bayang-bayang Allah kata kami tarik sikit-sikit perlahan gitu. Sedangkan adanya bayang-bayang yang bergerak karena bumi berputar, berotasi. Nah sekarang, kalau bayang-bayang Allah tarik perlahan-perlahan, adakah ini bermakna bumi berotasi perlahan atau laju gambarnya? Nah, laju ke perlahan? Nanti kaitannya dengan kuasa Allah ya, tengok ya. Jamaskan. Sekarang saya tunjukkan maklumat kauniyahnya. Maklumat kauniyahnya. Kita telah sepakat bahawa bumi berotasi pada paksinya. Untuk mencukupkan satu pusingan memakan masa 24 jam. 24 jam. Menempuh jarak berapa? Menempuh jarak berapa? Bergerak kan ke pusing. 24 jam satu pusingan.
Jadi dalam 24 jam tu berapa kilometer yang jarak yang ditempuh oleh bumi? Lilit bumi lah. Kan bumi bulat. Agak-agak kalau daripada Kuala Lumpur tarik ke utara ke barat sampai tu sampai Kuala Lumpur berapa kilometer agaknya ni jaraknya ni? Sudah pernah ukur? Sudah? Oh, belum ukur. Kalau bumi itu bulat seperti ini, walaupun tak bulat sangat, katalah ini Kuala Lumpur, ini Kuala Lumpur, kemudian berpusing sini, untuk dapat satu pusingan berapa lama tadi? 24 jam, betul? Satu pusingan. Berapa jarak antara Kuala Lumpur hingga Kuala Lumpur balik? 40,000 kilometer. Tak jauh. Dari Kuala Lumpur ke Kuala Lumpur, pusing salahnya sinilah. 40,000 kilometer saja lilit bumi, lebih kurang. Sekarang, jarak sejauh 40,000 kilometer ditempuh selama 24 jam. Betul? Agaknya kalau begitu 1 jam berapa kilometer? Nah, boleh berjalan bergerak 24 jam menempuh jarak 40,000 km. Mana dengan kelajuannya 1 jam berapa? Lebih kurang 1,000 batu 1 jam. Ya, lebih kurang tepatnya 1670 km. 1670 kilometer 1 jam. Ya, perlahan atau laju? Anda naik kapal terbang, awal terbang komersial tu berapa kelajuan? Komersial yang bukan supersonik, bukan fighter jet. 800 km sejam ya. 900. Concorde supersonik lebih cepat laju daripada suara. Naik kereta di jalan raya berapa kelajuan? Paling laju pernah try? 18 ke 20 ke? Semewah manapun kereta, secanggih apapun kereta, bila kita pandu katalah 150, bergerak atau tidak? Rasa bergerak kita, goncang-goncang? Gerak ya? Secanggih manapun. Kapal terbang secanggih manapun diterbangkan katalah 800-900 km sejam, ada rasa gocangan? Ada rasa gerak? Tak. Tak gerak. Itu langgar awan. Bumi kita jemaah sekalian berpusing dengan kelajuan 1670 km 1 jam. Anda merasa gerak? Apa pula macam ni? Letaklah gelas isi air, airnya tak ada, tak kocak pun. Kita boleh tidur. Tuh, macam mana? Stabil tak stabilnya bumi. Benda sebesar ini digerakkan, dipusingkan dengan kelajuan yang sangat tinggi, tapi kita tidak merasa gerakan, tak rasa gayat, tak ada rasa. Ini yang dimasukkan dia siron, laju tetapi terasa perlahan, terasa selesa, terasa. Inilah kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang anda bayangkan jika kita berada di bumi yang dipusingkan dengan kelajuan seperti itu, dan Allah biarkan bumi bergerak dengan sendirinya. Tak tahulah macam mana kita. Ini
Jadi sangat tinggi kelajuan dia. Tapi kita tidak merasa apa? Ya, walaupun dipercayai ya mas sekalian, bumi ini rupa-rupanya semakin perlahan rotationnya. Bukan makin laju, tapi makin perlahan. Makin perlahan, walaupun ya dipercayai menurut kajian, yakni sudah apa namanya perlahan sekitar 1,8 saat setiap 1 abad. Bumi kita berpusing berotasi semakin lambat 1,8 saat setiap 1 abad. Sebab itu 600 juta tahun dahulu, 600 juta tahun dahulu, rotation bumi sekali berpusing bukan 24 jam, tapi hanya 21 jam. 600 juta tahun dahulu. Satu pusingan 21 jam. Laju. Sekarang 600 juta kemudian, sekarang jadi 24. Karena setiap 1 abad melambat 1,8 saat. Jamaah jangan melihat kecilnya angka itu. Ini konsisten. Maknanya 500 juta lagi, 1 juta lagi, makin lambat, makin lambat, makin lambat. Dan tempoh hari telah kita pelajari, jika bumi berpusing makin lambat, apa akan berlaku? Bumi bila pusing makin lambat, makin dekat dengan matahari kah atau makin jauh? Lambat, lambat, lambat. Makin dekat. Macam mana boleh makin dekat? Macam mana boleh makin jauh? Kalau laju pasti makin jauh dengan matahari. Sebab apa? Bila makin laju, maknanya gaya sentrifugalnya makin kuat. Bumi tercampak keluar. Kan sentrifugalnya makin kuat. Kalau perlahan, makin melemah. Maknanya makin dekat dengan, maknanya sekian juta tahun lagi, tak tahulah 1 bilion tahun, bumi akan makin dekat dengan matahari. Bila makin dekat, apa yang berlaku? Panas ke, sojuk ke? Ya, terbakar. Artinya apa? Saya ingin menyampaikan, jangankan orang Islam sudah percaya alam semesta akan hancur suatu saat kan? Saintis kafir pun yakin alam semesta pun akan hancur. Secara saintifik mereka meyakini. Hanya beza kita dengan mereka, kita meyakini alam akan hancur, dan kita yakin selepas kehancuran ada alam baru, ada episod baru, ada bla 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 bla. Saintis etis, dia hanya meyakini alam akan binasa, lepas binasa tamatlah riwayatnya. Itu aja. Itu yang dikata oleh surah Al-Waqi'ah, idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaq atiha kadhibah. Apa artinya itu? Idza waqa'atil waqi'ah, apabila berlaku waqi'ah, satu kejadian, laisa liwaq atiha kadhibah, tidak ada sesuatu yang mendustakan akan kejadiannya. Maknanya di alam semesta ini semuanya menunjukkan bahwa suatu hari alam akan binasa. Tidak ada yang kadzibah. Tengoklah ke seluruh penjuru alam. Semua memberikan kita tanda bahwa alam bergerak, dan bergeraknya bukan menuju kesempurnaannya, tapi menuju kehancurannya. Itu luar biasa itu. Orang mukmin sudah yakin karena Qur'annya. Non mukmin, khasnya saintis walaupun etis, yakni meyakini berdasarkan kajian-kajian mereka.
Itu satu hakikat. Jadi bayangkan kita tinggal di tempat, duduk di tempat yang bergerak begitu laju tapi tidak terasa kelajuannya. Boleh relax, boleh tidur, boleh alahai, berjalan selesa. Walhal kalau nak jalan di naik MRT tu pun tu hoyong hayang. MRT baru berjalan berapa kilometer sejam tu. Itu betul hoyong hayang. Subhanallah. Sangat laju jamaah sekalian ya. Sangat laju. Bayangkan menempuh jarak 40,000. Sebenarnya 40,070 kilometer tepatnya. Nah, 40,070 kilometer selama 23 jam 56 minit 4 saat. Untuk mudah cerita 24 jam. Dan bukan itu saja, bumi juga bergerak mengelilingi matahari. Pusingan bumi pada paksinya mengakibatkan pertukaran siang dan malam. Bumi disertai oleh bulan berpusing mengelilingi matahari. Namanya berevolusi. Untuk mencukupkan satu pusingan memakan masa, dalam bahasa kita 1 tahun. 1 tahun 1 pusingan. Tepatnya yakni 365 hari 9 menit 10 saat. 1 pusingan. Sangat jauh. Dengan kepantasan 67,000 batu 1 jamnya, atau 110,000 kilometer 1 jam. Pusing pada paksinya 1.670 kilometer sejam, kemudian bergerak mengelilingi matahari dengan kelajuan 110,000 kilometer 1 jam. Kita tak mampu nak membayangkan ya mas kan. Tak mampu nak membayangkan. Jadi bumi kita ini sebenarnya macam pesawat angkasa lepas. Dia mengembara di alam semesta dengan kelajuan yang sangat fantastik, tapi kita tidak terasa. Kan? Kita tidak terasa. Itulah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Tidak diam. Jadi bumi bukan berada di tempat asal mula. Okey, bumi kita tidak berada di tempat asalnya. Ia bergerak semakin menjauh daripada tempat asalnya. Sudah berapa juta atau bilion kilometer kita tidak tahu. Ya. Jadi bukan di sini saja bumi, dari dulu bukan di sini saja. Di alam semesta bergerak terus menerus. Dengan matahari bergerak lagi mengelilingi galaksi Milky Way. Galaksi Milky Way bergerak lagi mengelilingi yang lebih besar lagi, super cluster. Sehingga di alam semesta tidak ada yang bergerak, melainkan semuanya bergerak. Mana ayat yang menunjukkan bahwa semua benda bergerak? Tahu ayatnya? Bahwa semua benda yang ada di langit ini bergerak? Sudah hafal surah Yasin? Sudah hafal surah Yasin? Sudah ya? Ada dalam surah Yasin tu. Di dalam surah Yasin, la syamsu yang bagi laha, teruskan, la syamsu yang bagi laha antud rikal qamara walal lailu sabikun nahari wa kullun fi falakin yasbahun. Inilah saya katakan tadi, ayat ni ayat luar biasa, tapi masalahnya kita menganggap biasa sehingga kita tak dapat apa-apa. Itu luar biasa itu. Di hujung tu, wa kullun fi falakin yasbahun.
Wa kullun apanya? Kullun. Semuanya. Kullun semuanya. Fi. Wa kullun. Artinya dan semuanya ada di langit, sebab ayat sebenarnya cerita matahari, bulan, dan ada siang dan malam, maknanya bumi, semuanya. Kullun semuanya yang ada di cakrawala itu. Fi, apa makna fi? Di falakin, apa makna falakin? Orbit, garis edar, laluan. Ada ilmu falak kan namanya kan? Ilmu falak, ilmu inilah. Bahasa Melayunya apa ilmu falak? Astronomi. Astronomi bahasa Melayunya. Ilmu yang bercerita, yang mengkaji tentang pergerakan benda-benda langit. Astronomi. Yasbahun. Okey. Inilah yasbahun. Apa 3 huruf yasbahun? 3 huruf saja. Sa, ba, ha. Dari sabaha timbul kata tasbih. Makna asal sabaha, jemaah sekalian, makna asal sabaha, bergeraknya sesuatu yang semakin jauh dari tempat asal. Itu makna sabaha. Bergeraknya sesuatu yang semakin menjauh dari tempat mula. Tadi saya katakan sabaha yasbahu juga diartikan berenang. Orang berenang, karena berenang itu bergerak yang semakin jauh dari tempat mula kan? Itu berenang. Kalau bergerak tapi tak semakin jauh ke tempat mula, itu namanya tenggelam. Tenggelam. Tasbih, apa nama tasbih? Subhanallah, kalau itu subhanallah. Kita kata menyucikan kan? Itu terjemahan bebas. Mana asalnya apa kalau itu tasbih? Daripada ini. Tasbih itu maknanya menjauhkan sesuatu yang tak layak bagi Allah. Apa-apa sifat yang tak layak bagi Allah, kita jauhkan. Itu makna tasbih. Kemudian kita gunakan istilah menyucikan. Baik, semua benda langit, Allah kata, yasbahun fi falakin. Mana semuanya bergerak dan berada di laluan dia, landasan dia, falak, garis orbitnya. Tidak ada yang diam. Jadi bumi bermula pada ia dicipta, sentiasa bergerak dan semakin jauh dari tempat asal. Tidak berada di satu tempat. Jadi pergerakannya luar biasa. Bukan sekadar bergerak pada paksinya yang mengakibatkan adanya siang dan malam, tapi bumi juga bergerak mengelilingi matahari dengan kelajuan 110.000 km satu jamnya untuk mencoba satu pusingan satu tahunnya dengan kelajuan yang sangat fantastik. Bumi dan matahari bergerak semuanya. Jadi pergerakan di alam semesta ini bermacam-macam. Dan saya kata tadi, dengan kelajuan yang di luar jangkaan kita. Hingga hari ini tidak ada pesawat yang boleh melaju dengan kelajuan 110.000 km. Challenger yang dilepaskan, yang boleh mengorbit, yang akhirnya boleh docking di apa namanya itu? ISS. ISS. International Space Station. Itu pun kelajuannya 20.000 km satu jam. Bila sudah di luar sana lah. Dan itu pun terasa goyang. Astronot yang ada di dalamnya pun berterbangan. Rambutnya pun susah nak disikat. Kita berada di pesawat yang sangat laju,
tapi tidak terasa apa-apa. Boleh tidur, boleh mengantuk, air tidak kocak. Subhanallah. Ini adalah nikmat besar Allah sekaligus kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ia bersifat tetap, sentiasa terus. Maknanya bukanlah sekejap laju, sekejap perlahan, sekejap laju. Anda bayangkan, jika bumi berotasi sekejap laju, sekejap perlahan, apa yang berlaku? Sekejap 20 jam satu pusingan, sekejap 24, sekejap 12, sekejap. Atau matahari, bumi di matahari, sekejap laju, sekejap perlahan. Allahu Akbar. Siapa yang mengatur kelajuan di semacam itu? Inilah yang dipanggil, yakni harakatun insabiyah. Baik, saya bagi istilah-istilah ilmu falak ya mas sekalian ya. Dipanggil harakatun insabiyah. Suatu yang bergerak di alam semesta dan bergerakannya sama, kelajuannya ada disetkan. Walaupun satu benda langit dengan benda langit yang lain tidak sama kelajuannya, tapi setiap benda langit itu telah disetkan kelajuannya mesti itu bersifat tetap. Insabi, yakni apa kalau bahasa Melayu istilahnya? Aerodinamiko. Harakatun insabiyah ini bahasa saya aerodinamiko. Bahasa jamaah apa kayaknya? Aerodinamik. Ya terserahlah. Aerodinamiko. Jadi sentiasa bukan kita mandu kereta di jalan raya pun sekejap laju, sekejap perlahan, sekejap laju, sekejap perlahan, sekejap berhenti pula. Apalagi hari ini jamnya teruk sangat. Teruk, ini sangat teruk. Saya dari rumah ke sini pun orang balik umrah dah sampai rumah. Jadi mana gerakan kita memandu kereta bukan insabiyah. Sebab sekejap laju, sekejap perlahan, bahkan berhenti, laju lagi. Tapi semua benda langit, semuanya terus. Masya Allah. Itu kuasa Allah, sekaligus itu nikmat Allah bagi kita, jemaah sekalian. Bagi kita. Sekarang, kita andaikan saja. Tapi real, nyata, kita andaikan. Apa akan berlaku jika sekiranya bumi yang berpusing pada paksinya ya, dengan kelajuan 1670 km satu jam pusing parafnya, tiba-tiba berhenti, apa akan berlaku? Agak-agaklah apa yang berlaku. Ibarat kita naik bas, tapi bukan dari dalam bas, naiknya di bubung bas. Kan ada bas yang mengangkut orang yang duduk di bubung tu ya. Bas dipandu laju 100 km satu jam banyak. Tiba-tiba bas itu di break, emergency break dan putus break. Apa yang berlaku pada penumpang di atas? Iya. Fizik mengajar begitu. Kita yang dalam kereta pun kalau kita break mengejut kita kan. Itu baru dengan kelajuan 100 km sejam. Sekarang apa berlaku jika bumi tiba-tiba Allah kata, "Wahai bumi, break sekejap." Terbang semua kita jemaah sekalian. Inilah yang saya katakan, nikmat yang sebesar ini Allah berikan pada kita secara percuma. Kita tidak dilibatkan sama. Itu orang yang selalu berfikir alam semesta, pasti jiwanya jadi besar, hidup jadi lapang. Lapang kerana pertama, ia sentiasa dapat melihat dan merasai keagungan Allah. Yang kedua,
lapang dan senang karena merasa Allah sentiasa berikan padanya nikmat yang melimpah-limpah. Yang tanpa nikmat tersebut kita akan binasa. Tempoh hari saya katakan, lihat nikmat yang seperti ini, kita akan menjadi orang yang paling pandai bersyukur. Jangan lihat nikmat yang kecil-kecil. Nikmat kecil yakni nikmat yang kita boleh hidup tanpa nikmat tersebut. Itu nikmat kecil. Ini baru kanker sudah bingung. Baru kena kanker bingung. Tahu kanker? Apa kanker? Kantong kering. Ini nak raya belum tempah baju sudah stres. Macam mana? Tengoklah bayang-bayang, Allahu Akbar, Masya Allah. Hanya subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, itu aja. Iya. Wiridnya nanti kan subhanallah, benar alhamdulillah kan? Melihat kuasa Allah yang maha besar, subhanallah. Merasakan nikmat Allah yang maha besar, alhamdulillah. Sehingga ucapan subhanallah dan alhamdulillah daripada mulut kita ini bukan ucapan kosong. Sebenarnya subhanallah dalam kita itu ekspresi daripada kekaguman yang ada dalam hati kita. Bukan hanya subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ini kalau kita rajin, saya kata tadi, rajin mengkaji ayat-ayat kauniyah. Sehingga ayat yang luar biasa tidak lagi kita menganggapnya biasa. Itu bahaya itu. Apalagi semua ayat Allah memang luar biasa kan. Luar biasa. Jadi ayat ini kata Ar-Razi saya bacakan, Al-Haqqu tabaraka ta'ala yubayyinul harakah al-bati ahli dhilli. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memberitahu kita apa yang tersurat tentang pergerakan yang perlahan bagi bayang-bayang. Kenapa perlahan kan? Kita boleh ke daripada terbit matahari hingga terbenam kan rasa perlahan. Yang Quran kata qabdan yasira. La tudriku anta badan. Kita tidak pernah merasainya akan kelajuannya. Benda itu bergerak laju tapi kita tidak merasakan kelajuannya. Bahkan kita merasakan ianya perlahan. Bukankah itu keajaiban yang luar biasa? Kita berada di dalam kendaraan yang bergerak dengan sangat laju. Tapi kita tidak merasakan kelajuannya. Sebaliknya kita merasakan ia bergerak pelan sehingga kita tenang, senang, selesa, nyaman. Itu kuasa Allah dan itu adalah nikmat Allah yang besar. La tudriku anta abadan. Li'anna fi kulli lahdatin minal lahdati zamnya harakatun fala yakhlu waqtu mahma qalla minal harakah. Kenapa? Kerana pergerakan alam semesta dalam hal ini keadaan bumi itu sentiasa bergerak sehingga bumi tidak pernah berhenti walaupun sesaat. Itu yang dikatakan harakah insabiyah itu macam itulah. Sesuatu yang terus bergerak dengan kelajuan yang tetap tanpa ada berhenti walaupun sesaat, itu namanya harakah insabiyah. Terus tanpa berhenti walaupun sesaat. Dan itu sudah jutaan tahun. Ini sudah berapa juta tahun ya umur bumi kita? Ada yang tahu bumi kita sudah berapa tahun umurnya? 5 bilion tahun. Karena bumi kita dipercayai tercipta layak untuk dihuni oleh makhluk hidup selepas 8 bilion tahun infijarul azim. Jadi kalau infijarul azim hingga sekarang sudah 13 bilion tahun lebih, 8 bilion selepas infijarul azim. Apa infijarul azim? Big Bang, bumi wujud. Jadi
Sudah 5 bilion tahun umur bumi kita. Dalam bahasa mudah, Allah antar kita ke bumi, manusia diantar ke bumi sebenarnya ketika bumi sudah lanjut usia. Sudah wal asri. Itu kalau sekarang bumi sering batuk-batuk, sering demam, sering sesema, ya memang dah lanjut usia. Rasul SAW pernah bersabda, antara aku diutus saja aku sebagai utusan dengan kiamat seperti ini. Ini Nabi pada 14 abad yang lalu. Masa antara aku diutus oleh Allah sebagai utus saja dengan hari kiamat macam ini. Mana sudah dekat. Sedangkan kita ini hidup 14 abad selepas Nabi. Kalau itu kita dengan kiamat sudah macam ni. Sangat hampir. Bumi memang sudah tua zaman sekarang. Sudah tak tua. Dahlah umurnya makin tua, muatannya pula makin banyak, perutnya pula makin dikeluarkan. Sedangkan dia bergerak dengan kelajuan yang sama. Anda bayangkan. Bas yang baru dipacu dengan bawa dengan kelajuan 120 km, tak ada masalah, baru. Penumpangnya pun separuh. Skru-skru masih kuat. Bas itu skru sudah longgar. Muatannya makin bertambah, lalu dipandu dengan kelajuan yang sama. Apa berlaku? Jadi betul bila Quran kata iqtarobatis sa'ah, kiamat telah hampir. Itu memang betul. Orang mukmin yakin karena Quran yang cerita. Itulah. Tapi alangkah mantapnya iman kita bila kita sudah meyakini apa kata Quran, kemudian kita kuatkan iman kita dengan maklumat saintifik berdasarkan ilmu. Iman yang berdasarkan ilmu akan menjadi sangat kuat. Ya, sangat kuat. Walaupun memang tidak mudah lah. Iman itu sendiri sebenarnya sudah, ya alhamdulillah. Ya, saya beri contoh lah jamaah sekalian. Ini andaian ya. Jika sekiranya kisah terbelahnya lautan itu tidak disebutkan di dalam Al-Quran, apakah jamaah akan percaya? Jika cerita laut pernah terbelah dan cerita itu tidak ada di dalam Al-Quran, adakah kita percaya? Agak-agak lah. Agak-agak. Dah jadi Asatirul Awwalin lah, jadi apa? Cerita 1001 malam lah. Jika sekiranya tidak ada dalam Al-Quran cerita itu, unta hidup keluar daripada batu, apa mungkin kita percaya? Tak mungkin. Kita percaya karena Quran yang kata kan. Tapi iman kita akan menjadi kuat jika kita mempunyai maklumat saintifik tentang terbelahnya laut, tentang diselamatkannya bangkai si Fir'aun. Maknanya al-athar at-tarikhiyah bahasa Arabnya, kesan-kesan sejarah, hasil kajian kesan sejarah. Dan dalam bahasa Arabnya apa tu? Kajian arkeologi. Kalau itu dimiliki, kalau itu dikuasai, baca kisah itu, Masya Allah, iman makin kuat karena ada bukti. Itulah maksud saya, iman berdasarkan ilmu, sehingga Quran yang kita baca semakin menarik. Itulah. Bila Quran cerita tentang umat dahulu, makin menarik karena kita mendapatkan, kita punya fakta-fakta saintifik, data-data empirik yang dapat menguatkan
keimanan kita. Sebab itu tidak sedikit di dalam Al-Quran Allah kata afala tatafakkarun. Apa tu? Afala tatafakkarun maknanya, adakah kamu tak fikir? Afala takhilun, tidakkah kamu berakal? Kalau dalam bahasa kasonya apa tu? Afala takhilun, ada kamu tak berakal? Afala tatafakkarun, hang tak fikir ke? Macam tu lah. Hang tak fikir. Ni Ar-Razi, seorang mufassir, telah memahami adanya ini harakatun insabiyah. Sarjana Islam seorang macam inilah yang hebat-hebat. Kata beliau itu tadi, li'anna fi kulli lahdhatin minal lahdhati zaman, karena setiap saat daripada masa-masa pergerakan alam semesta, bumi contohnya, matahari umpamanya, bulan umpamanya, ya, la yakhlul waqtu mahma qalla minal harakah. Pergerakan itu tidak berhenti walaupun sesaat, walaupun hanya setengah saat. Makna terus penuh bergerak dengan kelajuan yang tetap, tak pernah menjadi lambat atau jadi laju. Apalagi berhenti walaupun sesaat. Itu yang dalam istilah modern dipanggil harakatun insaniyah, yakni gerakan aerodinamiko itu. Masya Allah, luar biasa itu. Lakin laisa ladaikal miqyas alladhi tudhiku bihi bud'a hadhil harakah. Tapi mungkin kita tidak punya tanda aras yang tepat pada masa Ar-Razi lah, untuk mengukur pergerakan tersebut. Hebatnya pula, saya ulangi, bagaimana kita berada di satu tempat yang oleh Allah gerakkan dengan kelajuan yang sangat fantastik, tapi kita tidak merasakan kelajuannya. Sebaliknya kita merasai apa? Macam perlahan, macam diam, macam tak. Bumi kan terasa tak bergerak kan? Diam. Yang kita rasa bergerak apa ya? Yang kita rasa bergerak bila kita duduk bumi ni apa? Matahari kan? Matahari yang bergerak. Bulan yang kita bergerak. Kita langsung tak rasa apa-apa. Agak-agak apa sebabnya ya? Agak-agak apa yang sebabnya kita langsung tak rasa bergerak dan bahkan terasa selesa gitu. Jamaah sekalian, menurut Al-Quran ni, bumi ni ada selimut. Bumi kita ni Allah bagi selimut. Selimut bumi namanya selimut bumi. Menurut Al-Quran, bumi ni ada selimut, namanya atmosfera. Atmosfera. Udara itu jadi selimut bumi. Yang Quran kata atmosfera itu apa? Menurut Al-Quran, atmosfera itu apa? Bahasa Al-Quran. Ini tadarus nih. Atmosfera dalam Al-Quran apa namanya? Bahasa Al-Quran. Sama lah. Sama. Yang kita terjemahkan langit lah. Kan tempoh hari saya telah jelaskan. Sama dan Al-Quran mempunyai dua makna. Makna pertama, atmosfera yang mengelilingi bumi. Semuanya ada 7 lapis. Atmosfera sama. Yang kedua maknanya, yakni ruang yang tidak terhad, yang tidak terbatas tapi terhad. Yakni langit pertama, kedua, ketiga hingga ketujuh. Karena bumi ini ada selimut, namanya sama, namanya atmosfera. Selimut bumi ini pula ikut
menyertai bumi dalam pergerakannya. Bumi bergerak, atmosfer pun gerak sama. Sebab itu kita tak terasa. Bayangkan kalau bumi yang bergerak 1670 km satu jam, tiba-tiba udara yang menyelimuti bumi tidak ikut bergerak. Apa berlaku? Anda bayangkan. Contohlah, kita naik kapal terbang. Dalam kapal terbang, selesa kan? Selesa, kita sendiri bolehlah tengok ini. Tak ada siapa, tak ada. Apa sebab ya? Bahkan dalam kapal jika ada lalat terbang pun, ikut kita. Alah. Karena udara dalam kapal terbang ikut sama kan? Apa akan jadi jika banyak kita campakkan cawan keluar tingkap kapal terbang? Jatuh. Yalah. Apa yang berlaku di luar sana? Laju kan? Nah, demikian juga bumi. Karena udara yang meliputi ikut bergerak, maka kita tidak terasa apa-apa. Bayangkan jika bumi berpusing, sementara udaranya tidak ikut berpusing. Akan berlaku taufan yang sangat dahsyat. Akan berlaku angin yang sangat kencang, menyapu segala yang ada di muka bumi. Dan lagi-lagi itu adalah kuasa Allah. Sekaligus itu adalah nikmat Allah. Melihat macam itu, katakan subhanallah, kemudian alhamdulillah. Tengok nyamuk, katakan subhanallah, alhamdulillah. Ya, silakan. Adakah makna yang kita gunakan sebagai mensuci Allah daripada syirik atau sekutu? Dia apakah berbeza? Sebetulnya fahaman subhanallah menunjukkan Allah dari syirik itu makna yang terlalu sedikit. Itu hanya salah satu ada maknanya. Subhanallah ini maknanya yakni menjauhkan apa-apa yang tak layak bagi Allah. Contoh, kita tidak suudzon pada Allah. Itu subhanallah lah tu. Tidak ada artinya kita subhanallah, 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 subhanallah. Tapi dalam hati saya, ya Allah, pasal apa lah Engkau tak kabulkan juga doaku? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tak acilah subhanallah, subhanallah. Batal subhanallah kita. Melihat alam semesta yang sangat teratur itu, yang sangat teratur tadi kan. Tiba-tiba kita tak nampak kuasa Allah, tapi kita nampak, ya itu kebetulan, itu nature lah. Katalah. Itu nature tu. Itu kebetulan. Nah itu sudah tidak subhanallah. Tapi bila kaitkan, oh semua itu adalah ada yang menghendakinya. Dan yang menghendakinya pasti satu. Itu subhanallah. Jadi subhanallah itu sebenarnya kita mengkagumi, ya, menyucikan Allah subhanahu wa ta'ala daripada apa yang tak layak baginya, setelah kita memahami sekaligus merasai, mengkagumi keajaiban ciptaannya. Itu subhanallah. Itu subhanallah sebenarnya tidak perlu memandang matahari yang besar, yang dahsyat. Mungkin hanya tengok lalat, subhanallah. Iya. Iya. Minggu lepas saya katakan, baca subhanallah, alhamdulillah, bukan hanya ketika melihat atau memetik atau merasai manisnya mangga. Ketika pegang petik mangga yang busuk sekalipun, subhanallah, alhamdulillah, karena nampak kuasa Allah di situ. Sehingga orang yang subhanallah dan alhamdulillah, pasti orang tu tak reti nak mencela ciptaan Tuhan, tak reti nak mengeluh, nak mencela, nak fikir tak sepatutnya Allah buat begitu, kenapa buat begini. Dan itu ibadah paling luar biasa tu ya. Karena dengan subhanallah, mana orang itu merasakan kebesaran kuasa Allah. Dengan alhamdulillah, orang itu dapat merasai kesempurnaan nikmatnya.
Itu luar biasa tuh kalimat subhanallah. Adapun subhanallah maksudnya menjauhkan Allah pada syirik, jangan pergi dukun. Ya itu salah satu maknanya, tapi terlalu sempit. Oleh itu saya lebih suka ajaran akidah tauhid itu hendaklah dijelaskan sesempurna mungkin. Dan mengesahkan Allah, cara mengesahkan Allah atau memahamkan keesaan Allah yang paling berkesan itu lihat alam semesta. Lihat alam semesta. Sebab begini ya, apa artinya kita katalah sudah menyucikan akidah kita daripada syirik yang berupa katalah syirik percaya jampi, percaya tangkal umpamanya. Syirik yang berupa percaya bomo umpamanya. Kita dah tak percaya itu umpamanya. Alhamdulillah lah. Kita syirik itu kita sudah subhanallah. Kan? Tapi pada masa zaman tiba-tiba kita rasa tak puas hati kerana mangga harum manis yang kita tanam semuanya busuk. Lalu kita, apa dah, akidah tauhid kita belum betul, gitulah. Itu maksud saya. Katanya kita menjauhkan Allah daripada sifat yang tercela. Ya, saya tak percaya apa ni tangkal ini. Itu betul. Tak percaya tangkal, tak percaya gelang, tak percaya mantra, tak percaya tahi lalat. Nasib seseorang tu kan tahi lalat, tu kan. Nasib seseorang tu kan oleh tarikh lahir. Awak ini memang sampai bila-bila pun tak akan senang hidup. Kenapa Tuhan? Ya sebab tarikh lahir awak tu. Sampai bila awak tak akan bahagia hidup. Sebab tarikh lahir awak ni 13 Mei. Memanglah percaya macam itu syirik. Tak percaya pada itu tauhid. Tak percaya pada ini tauhid. Tapi jangan merasa telah cukup tauhid seperti itu. Apabila ketika kita pegang mangga busuk atau tengok nyamuk, kita merasa tak puas hati atau terlintas dalam hati kita, kenapalah Allah ciptanya? Kan tak ada lagi senang daripada menyusahkan. Sehingga kita tanpa kita sedari menuduh Allah menciptakan sesuatu yang tak sepatutnya ada. Itu jauh sekali subhanallahnya itu. Itu belum subhanallah, itu baru sub. Gabungkan tuh akidah yang bersifat teori dengan yang bersifat praktikal. InsyaAllah nanti akan jadi mantap. Apalagi ini yang setiap hari kita lihat. Setiap hari kita lihat. Bahkan kata guru saya dahulu, kalau kamu mau betul-betul menghayati subhanallah lah, tauhid yang sebenar, pastikan setiap nikmat Allah sekecil apapun kamu syukuri. Pastikan qada Allah, qada dan takdir Allah seburuk apapun kamu ridha. Pastikan ujian Allah seberat apapun kamu sabar. Itu praktik subhanallah. Berat ke ringan tuh? Pastikan setiap nikmat Allah sekecil apapun kita syukuri. Pastikan qada qadar Allah seburuk apapun kita ridha. Pastikan seberat apapun musibah yang Allah timpakan kita sabar. Itulah makna subhanallah yang sebab praktikal. Tapi kalau nikmat Allah belum disyukuri, qada Allah dia belum ridha, musibah belum sabar, ya subhanallahnya masih dipertanyakan lah. Masih dipertanyakan. Sebab itulah ya mas sekalian ya, at-tafakkur begini ya, ini kesimpulannya. Nanti tolong dikembangkan sendiri cara berpikir ini.
ulama-ulama dahulu telah berpesan begini tentang ayat-ayat kauniyah. Ulama dahulu berpesan begini. At-tafakkuru fi khalqillahi ibadatun mahjuratun. Ini apa yang dikatakan oleh ulama dahulu sehingga mereka berani mengatakan begitu. Ini pada zamannya, pada zaman mereka. Sekarang wallahu alam lah. Apa artinya agaknya? At-tafakkuru fi khalqillahi. Apa maksudnya? Memikirkan ciptaan Allah atau berfikir tentang ciptaan Allah. Ibadatun mahjuratun adalah ibadah yang mahjurah. Mahjur. Hijrah. Mana hijrah? Ibadah yang telah ditinggalkan. Ini ucapan orang dahulu, ulama kita pada zamannya. Mereka melihat ramai orang Islam sudah malas memikirkan, berfikir tentang ciptaan Allah. Sedangkan berfikir tentang ciptaan Allah itu satu ibadah. Tapi mereka tak buat. Maknanya ibadah yang berupa memikirkan ciptaan Allah, ibadah yang telah lama ditinggalkan. Allahu Akbar. Solat ibadah, alhamdulillah masih konsisten, alhamdulillah. Sembahyang tarawih ibadah dan nampaknya masjid terpaksa sewa khemah, alhamdulillah. Ibadah. Tadarus ibadah dan masih ramai sambutannya, alhamdulillah. Maknanya belum ditinggalkan lah tu. Tapi tafakur tentang ciptaan Allah, memikirkan ciptaan Allah. Siang jadi malam, malam jadi siang. Nyamuk, turunnya hujan. Dalam Quran Al-Waqiah, nak minum air pun kita, hakikatnya kita nak minum, kita dahaga, nak minum. Hakikat kita belum diizin oleh Allah minum sebelum kita mampu menjawab pertanyaan Allah. Apa pertanyaan Allah ketika kita nak minum? Kita dahaga ni. Air dah di sini, dah. Afara'aitumul ma'alladzi tashrabun. Tu Al-Waqiah tu. Tolong beritahu aku, kata Allah, apa pendapatmu? Beritahukan pada aku. Air yang kamu nak minum tu, kamu dahaga, air itu sudah di tangan, kamu nak minum. Sekejap. Tolong beritahu aku, kata Allah, apa pendapatmu air yang kamu nak minum? Antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun? Kamukah yang menurunkan air itu dari awan atau aku? Maknanya Allah suruh fikir macam mana air itu berada di tangan kita. Asal muasal hujan. Lau nasya'u, kalaulah kami kendaki, kata Allah. Sebab Allah ni punya kemauan kehendak yang bebas. Kalau kami kendaki, ja'alnahu ujajan. Air yang kamu nak minum itu tetap kami jadikan ia masin. Semasin-masinnya. Ujaz itu masin yang sangat masin. Dan bila air itu tetap masin karena asalnya daripada air laut, apa yang kita boleh buat? Hujan lebat, tapi airnya semua masin. Tapi Allah kata, berkat kasih sayang aku jadikan air masin ini jadi tawar. Sekarang dia ada tangan kamu. Falaulah taskurun. Kamu tak nak syukur ke? Tengok. Selepas kita fikir, kemudian kita kata subhanallah. Sekarang air pula Allah izinkan untuk minum. Alhamdulillah, ya minumlah. Tidak ada je masalah benda yang kita lihat ni, melainkan Allah suruh kita fikirkan dahulu.
pada zaman itu ramai orang mukmin dah tak mau berfikir tentang ini. Sehingga mereka kata at-tafakkur fi khalqillahi ibadatun mahjurah. Sayang sekali. Sayang sekali. Hari ini mungkin ya tak tahulah. Jadi akhirnya adalah satu ucapan yang sangat sinikal ya. Ayatnya kita yang baca, kan afara'aitumul ma'alat itu kita yang baca. Afara'aitum matunun kita yang baca. Afara'aitum matahrusun, tidak kamu perhatikan tanaman yang kamu tanam, kita yang baca. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, tidak kamu lihat unta dicipta, langit ditinggikan, kita yang baca. Tetapi tafakur tentang ayat itu bukan kita yang melakukannya. Siapa yang melakukannya? Yang mentafsirkannya bukan kita, kebanyakannya di barat berkatnya. Itu sayang sekali, sangat sayang sekali. Sehingga mereka sangat maju. Hanya mereka ini tidak punya iman gitu. Menguasai ilmu Al-Quran dari ayat kauniyah tapi tak ada iman. Kita membaca ayat kauniyah tapi ya di sinilah kekurangan kita. Sayang itu cabaran umat Islam seluruh dunia yang paling besar sekali. Paling besar sekali. Jadi Al-Quran ini jangan kita pelakukan ya mas sekalian hanya sebagai sumber pahala. Jangan. Betul baca Al-Quran itu dapat pahala, tapi janganlah kita pelakukan Al-Quran ini hanya sebagai sumber pahala, baca pahala. Karena Quran ini ilmu, hudal lil muttaqin, ia furqan, apalagi detibyanan likulli syai', apa yang tak ada. Jadi Al-Quran memperkenalkan dirinya dengan pelbagai macam. Baik, qabatnahu ilaina, kata Ar-Razi, dalilun ala anal mas'alah laisat mekanikah. Qabatnahu ilaina, kami tahan kepada kami bayang-bayang itu sebagai dalil bahwa anal mas'alah laisat mekanika. Apa artinya? Bahwa pergerakan bumi ini bukan pergerakan secara mekanik, bukan. Maknanya ada yang mengatur. Bukan secara otomatik macam jam sana tuh, letak aja terus gerak, tak ada. Sentiasa ada. Sebab itu Allah kata qabatna, kami. Disebut tuh, kami yang menariknya. Sebab itu keajaiban alam yang kita pelajari, pastikan keyakinan kita bahwa keajaiban itu ada yang menghendakinya, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala. Innama hiya biqayyumiyatillahi ta'ala. Sesungguhnya semua itu karena sifat qayyumiyah Allah. Lidzalika ka'annal haq subhanahu yaqulu ya ibadi namu mil ajufunikum farabbukum qayyumun ala masalihikum la yanamu. Sehingga seakan-akan Allah berfirman, wahai hambaku, karena semua ini aku yang mengaturnya, walaupun bumi bergerak dengan sangat pantas, bumi sentiasa wajib memastikan jarak dengan matahari sekian, tak boleh dekat, tak boleh jauh, dan karena aku yang mengaturnya, rehatkan dirimu, sila kamu tidur nyenyak-nyenyak, aku yang menjaga keteranganmu. Aku yang menjaga keteranganmu. Sebab apa? Ini namanya qayyumiyah Allah. Jadi kita tidak perlu khawatir ya mas sekalian ya. Tidak perlu khawatir, Allah sendiri yang menjaganya. Qabatnahu. Qabatna itu dan semua itu patuh kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kepatuhan semua ciptaan Allah terhadap undang-undang Allah, itulah namanya tasbih alam semesta. Alam semesta tasbih kepada Allah. Tasbihnya alam semesta yakni kepatuhan mereka terhadap peraturan yang Allah
tetapkan. Itu ada dalam surah An-Nur ayat 41. Coba Jamal lihat surah An-Nur ayat 41. Di situ An-Nur 41 ada keratan ayat kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. An-Nur 41. Ada keratan ayat berbunyi kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Apa artinya? Kullun, semuanya, semua ciptaan Allah. Qad alima, sungguh dia telah mengetahui. Salatahu, salatnya, ibadahnya. Wa tasbihahu, dan tasbihnya. Maknanya setiap makhluk yang Allah cipta, hatta bumi, matahari, bulan, pokok, semut, biawak, badak sumbu, nyamuk, semuanya Allah kata dah tahu macam mana nak beribadah pada Allah, macam mana nak tasbih pada Allah. Tasbihnya alam semesta, yakni kepatuhan mereka terhadap undang-undang peraturan yang Allah tetapkan buat mereka. Bumi bergerak seperti itu, kelajuan seperti itu, jarak seperti itu, itulah peraturan Allah untuk bumi. Dan bumi patuh. Kepatuhan bumi terhadap peraturan itu namanya tasbih bumi. Kepatuhannya ya, tasbih alam. Tasbih alam. Dengan lain perkataan, alam semesta ini semuanya bertasbih. Ya, bertasbih. Sebab itu kalau kita ingin hidup ini harmoni, tenang, ikutlah kita bertasbih. Tapi kalau kita tidak bertasbih, sedangkan kita berada di alam yang semuanya bertasbih, macam mana rasanya? Macam mana rasanya? Kita tidak bertasbih, sedangkan kita berada di alam yang semuanya bertasbih. Tenang tak tenang? Tak tenang kan? Minta maaf contoh kecil. Satu daerah itu semuanya orang jujur belaka. Orangnya jujur, orangnya amanah, tak ada yang bohong. Tiba-tiba ada seorang duduk di kampung itu pembohong. Tenang ke tak tenang? Tak tenang. Tak percaya jamaah try lah, coba try. Pergi haji, pergi umrah, lalu nanti tawaf. Tawaf semua berpusing ke kiri kan? Kiri. Semua kiri. Coba jamaah try, coba ke kanan seorang-seorang. Mana yang melawan semuanya lah. Macam agaknya. Ya, melawan arus. Okey tak okey? Dilanggar Turki, banyak kita. Alam semesta semuanya tasbih. Bila kita tidak bertasbih, pasti hidup kita tak tenang. Bahasa melankoliknya, alam semesta ini menyanyikan lagu choir yang indah. Choir. Jadi kita mesti ikut arus alam semesta. Arus alam semuanya solat, semuanya tasbih, kita pun taklah tasbih lah. Kalau tak tasbih, jadi melawan arus. Itu hidup tak tenang. Pasti tak tenang. Ibarat orang tawas, semua yang ngiri, kita ke kanan. Daripada KL ke Shah Alam, semuanya laluan sebelah kiri. Coba Jamal lalu sebelah kanan. Dari KL nak ke Shah Alam, lalu yang sebelah kanan. Belanggo. Karena lawan arus. Sebab itu hidup jangan melawan arus alam semesta. Sifat semula jadi alam semesta itu semuanya bertasbih, kata Allah. Jadi orang tidak bertasbih, tidak menjadikan Allah, tidak ibadah pada Allah, pasti tidak tenang. Pasti. Bahasa yang lebih mudah,
Semua alam ciptaan Allah adalah bertauhid. Siapa yang bertauhid pasti hidupnya menderita. Bagaimana tasbihnya alam, bagaimana tauhidnya alam, itu yang perlu kita kaji. Jadi tolonglah, peringatan ulama-ulama kita dahulu ini tidak berlaku hari inilah. Sebab mereka telah memperingatan yang keras. At-tafakkur fi khalqillahi ibadatul mahjurah. Nampaknya berfikir tentang ciptaan Allah suatu ibadah yang telah lama ditinggalkan oleh umat Islam. Ya agak apa? Mudah-mudahan kita tidak termasuk mereka yang meninggalkannya. Walaupun tentu kemampuan kita terhad, tapi terhadnya kemampuan tidak boleh kita jadikan alasan untuk tidak berbuat. Itu dia berbuat. Itu jamaah sekalian tafsir ayat ini. Ya. Sebab ayat ini bukan ayat hukum hakam ya. Ayat ini bukan ayat puasa. Ini bukan ayat puasa kan? Tuma qabatnahu. Ini bukan ayat puasa. Jadi bukan cerita halal haram ni. Tak ada cerita hukum puasa ni. Jadi jamaah tak payah timbulkan soalan puasa di sini. Jangan, tak payah ada tanya ya. Korek hidung batal ke tak batal? Tak payahlah. Itu jangan tanya. Itu jangan tanya saya itu. Tanya yang lain. Kita melajari ayat kauniyah. Tujuannya untuk mendapatkan dua sekali. Merasai keagungan kuasa Allah dan merasai kesempurnaan nikmatnya. Dua itu saja, tidak lebih. Itu saja, mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana fi khusrin amanu salihat wa tawassaw bil haqq tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini habis kan? Dia dah habis. Okey, saya ucapkan selamat bercuti, selamat raya. Minal aidin wal faizin.